nanggroe Aceh. Seulama hana droe, pat jih ulama? Ulama nyang ka syahid, nyang ka ditimbak lé aparat keamanan, Abullah. Nyan Abullah dipoh syedara meutuwah. Ureuëng droeneuh hana neuteupeue rahasia nyan, ilôn kuteupeue mandum. Bék geujak pap ma geusaboh sidroe. Jok gob-gob sigoe-goe. Bék geuok ma geusaboh sidroe. Haram jadah PKI paléh. Nyan sepa, nyan sepa inong tusôb nyan lonte. Lonte beukah diok lé Kopassus jameun ka icok kinong. Tusôb ma. Awai galak kinong Abia. Nyang kinong Abia jinih meuhai tem. Lé hana neuteupeue, neuteupeue bandum nyan partai politik tikoh-tikoh meulasi dum pancuri meuteungku dum. Teungku-teungku pancuri jai that ka nanggroe Aceh. Hana peue tahireuen, beumacam-macam diilah daya péng bi tamong. Macam-macam untuk berinfak, macam-macam untuk dimita seudeukah. Tanyong jak pareksa péng, nyan meunyoe neupareksa péng kubu keunan. Péng ija kafan, péng ureuëng meuninggai. Nyan meunyoe nyan neupareksa sigoe ho ka péng. Nyan di Bireuen nyan lam 3 minggu 20 ribée, ya. Péng ija kafan. Bahkan meunyoe meuninggai ureuëng nyang jok péng keu ija kafan nyan payah pulo mong blang. Na nyang payah pulo tanoh keu ija kafan syedara meutuwah. Keupeue jih geujak tamong lam nyan? Kipareksa dia bak tusôb ho ka péng nyan. Péng keu infak keu peunan na. Keu rumoh kaum duafa keu laén infak. Keu péng nyan laén lom. Ci pareksa dia ho ka péng nyan. Tuntut mandum inoe. Mandum wajéb tuntut. Bék dijak peukaya droe deungon jak peubloe nan masyarakat Aceh lôn. Tuntut bandum peuté binatang-binatang nyan lôn. Hana peue yon syedara meutuwah, kareuna keubeunaran nyan milék Allah kon milék para-para ulama beujat laknatillah nyan kon. Hana keubeunaran bak ulama su laknatillah nyan, hana dibila agama Allah lé ulama beujat laknatillah nyan. Saboh hana dibila agama Allah nanggroe Aceh. Gadoh jak afai-afai syariat Islam, syariat Islam, peue syariat, syariat pukoi ma keuh? Hah? Syariat Islam. Hah? Indatu geutanyoe nyang peusyahadat Jawa nyan, keupeue tajak teurimong syariat Islam? Hah? Indatu geutanyoe nyang peusyahadat. Tapi pakon hana utak, utak pada tarok keumana payah takheun inoe. Hana jeulaih geupeugah haba. Meunyoe kira-kira neubeungéh keu lôn, hana seunang neuh keu lôn, neukira